Nyob zoo na, kuv coj nej mus saib kuv tus twm es kuv txiav txiav zaub rau noj na yom, sib nraus na. Tag nrho cov kwv tij pem no tuaj saib twm sib nraus na yom. Tus twm es kuv txiav zaub rau twm noj ces yog tus tseem khi ntawm no na. Kuv coj nej mus saib lawv tso twm sib nraus tom no na. Ntawm peb teb chaws no ces tso nyuj twm sib nraus ces ib yam tias chaw dab tuag xwb na, nyob toj siab na. Tab tom dhia los lawm na. Twm me aiv xwb yom. Twm kuj tsis sib nraus, nws kuj tus twg tus twg, tus twg tus dab, tus tus dab dej. Toj siab mas twm sib nraus zoo saib na yom. Tus loj kub ntses them na. Txhob npag kuv na. Cab peb sim os. Tus luag thiab tus luag tsis nrau kav tiag. Tab tom ib co ib tug los ntxiv thiab na yom. Hmo no li li lawm na, tam sim no yog 5, 6 moos lawm na yom. Cov twm nyob deb lawv tsis cab tuaj lawm na, ob peb yig nyob ze ntawm no xwb na phooj ywg na. Cab no mas, cab no mas. Cab no mas, cab mas, cab mas txiaj, cab tom no na. Qab tsis mus hlais mas nej na. Tuaj, yuav mus tsev mas mus tsev tsev los mas.